Dima Hasao District along CEM Debolal Gorlosa Karbi atum kedo alongle along department amen pen longle kithi keparohum. Dima Hasao District alongri along kedo a-Karbi arat atum kedo kethak kesung keponang. Dima Hasao District alongri along Karbi arat atum kedo alongle Dima Hasao District CEM Debolal Gorlosa Karbi atum kedo alongle department alongle pu amen pen Karbi arat atum kedo alongle patta kedovek alongle along sitame Dima Hasao District CEM Debolal Gorlosa longle kithi keparohum. Lasi lapuson Dima Hasao District along kedo a-Karbi arat atum jongsi longle kithi keparohum pen Karbi arat aphan kachenek kahalo keklem pulote kevangjilang arni ke la-an sose si Dima Hasao District along kedo a-Karbi arat atum kesung keboi chetongponbomjilang. Lasi lapuson aron re pen Dima Hasao District CEM Debolal Gorlosa Karbi arat kedo adim longle kithi pen Karbi arat aphan kachenek kahalo ajok Dima Hasao District along kedo a-Karbi arat atum pen pherangke amei kephapon. Kevang alam nang lahelo. Nelitum hedi, pada penang kesung keboi, chesak nangponanglo. Nelitum longle phelang pen chenglok. Nelitum patta kedo longle tame pine development amen pen, department amen pen, nangkipo compensation nangkipo nangkipedet titi. La nangkithi abang nanglitum aphan komatsi nangkithi? La nangkithi ke Shri Debolal Gorlosa. Non dak dobom CEM. Lapen lason thakthak si, ar pine Rong Anglong tame lo, rong. Example, Torte Langso, Choto Longpu tame lo. Rong Anglong ahem arit kadokave chikim pame tame lo. Laso rong aphan Council Forest Reserve declare pedet titi. Declare po laso reserve nang ako CEM aphan kopi thukok titi. Ani tum nang kesung manglai lo. Non la rong laso ra aphan tame dak Council Forest Reserve pedet pon dak atum nasi kedo pon nasi kedampo, atum pisi choklem chodampo, so liat lo. Lapen mo pen la patta dodong alongle atum nangkejok la ta lason lo. Development amen pen longle nangpi nangji, compensation nangpipo pu, ningkan 16 kanor bang achingki ke nangkipe, so liat lo alam abangke. An pen lason athak si dak nelitum historical place penang do. Jenika pen pubom Longkar Alangsun, Longpu area longri hini do. Longpu alongri Longkar Alangsun. Longpu alongri pen Longkar alongri. Longkar atum amen chelong hala pen Longkar Alangsun, laso pen si amen chelonglo Longkar Alangsun. La Longkar Alangsun ta amen nanglap thak. Tangte nelitum ta niting nijon nelitum British vangve ako pen si dak kedo. Dak nelitum kedo. British ta non dak et non ana dobomlang. An nelitum pani kedo bari nelitum amen adim amen an ta nanglap lap nang nelitum thang lason kosonlo. Lapen lason athak si ka only Longkar Alangsun kali dak. Dima Hasao nelitum Karbi thana keklem. Longkar Alangsun ta amen nanglap thaklo, Miu Durga nanglap thak. Ako pu Amra Malong pu puta lo. Amra Malong pu pudim Tuliram Kep nanglap thak. Lason athak si penang along kaprek kaprek tame non dak ke pen 0.34 si la longle phelang alam keningje chotlang. Lason lason longle phelang ke ongpik kep kre hini lo napiso. La kadokave along tin napiso ta la non dobom CEM Debolal Gorlosa angsi si napiso. Lapen lason athak si pen neli thanlo pulo. Nokri government job tame. So aphrang a-terms abangke total nokri kipi 373 nos. 373 nos pen document along paklang ke Karbi aphan 3 nos pasai paklang. Lason itum abangke ground along cherilo, only inutvet kelong, peon an chot ta, Forest Department along. An non a-terms tame 300, exact non a-terms tame correct he. Exact correct he semi 300 something nokri pilo council pen, third grade, fourth grade. Lapen Karbi non a-terms tame inutvet. Lapen lang block lo, Karbi Anglong kapuri ke hini block lo si puridun. Sangbar block pen Diyungbra block. Sangbar block abangke Karbi Anglong si chairman nangkipi. Diyungbra block abangke reserve hisap si Karbi Anglong vice chairman nangkipi. Laso la non a-CEM vanglo pen Sangbar block a-chairman athanpet Karbi aphan non pura nangpipe. Aphrang terms non terms lo. Vice chairman abangke parok aphan si pilo, chairman abangke non a-blank. Karbi nangpipe. Sangbar block along development tame Karbi atum an arong ke-ong, an amonit ke-ong neli than hisap kitap ave. Sangbar block along konon si thom apuri. Dihanggi, Karthong lapen Gorompani. Dihanggi ke 3000 abat do chot si do, non CEM konon si lo. An Karthong abang bete konon si, la 3000 abat do chot si do. Ko atum konon si ni hini pen si 6500 si do. Karbi atum konon si det si 9500 do kapuri. La sami chairman nangpipe, development tame thang tangka poisa nangle konon hisap kitap ave. Lapen lason athak si Diyungbra block. Diyungbra block abangke pulo, kaita Karbi Anglong vice chairman si nangpipi. Amon a-CEM vanglo pen aphrang a-terms pen nangthanpet vice chairman ta. Non ana nangpipe. Aphrang a-terms ningkan hini sa nangpipe, non a-terms continue ningkan pho kejutlo. Chairman abang Jyotish Pathare aphan chipilo, vice chairman abang itum Karbi aphan nangpipe. Lason si nelitum aphan nangpinchong. La Karbi atum alongle cherai-et aputhak nanglitum pen nangchipithu nangji pusi pu-i ma, mo kopisi pu-i nanglitum? Lason lo la Karbi atum alongle cherai-et, la penang Rong Anglong la reserve ka-declare ta lahai abangke. Latum abangke rong asor alongle chipi nangji ason ajat lo. Kar lang longle nangchevoi thu nangji ason ajat lo. Lapen lam nelitum alongle, 6500 nangcherai pedet labangke, compensation abangke, department ahem kadokave kim hai department si nangselamdetlo apot compensation nangpi nangji pusi imen pen kachiningrilo. Tangte la department atum si nangcherai pilo nanglitum along. Apot dak eco tourism pusi amen, ijasa me tourist atum anta amen ir pekpi lang non anta. Ana MYS atangka pen seta kam nangkeklem. Tangte la nanglitum aphan longle nangkithi aputhak Karbi Anglong lapen Dima Hasao MP nangkikhibom Horen Sing Bey aphan nanglitum kepine pachini ason do-iklo ma? Chiklo jon thom thi aphrang dak Karbi Anglong vang pen dak CEM aphanta ketok pen alo pijirlo. Am pen nangli MP aphanta, MP aphanta nangchingki longle hedi ahem damlo amat itum penang hong si kanghong. Alang busy le pine ahem lut longle, thanak si me he. Lasi itum hong kanghong pen itum gotai si hong hong pen hedi, hong pen alo pidunlo alam phanlo alam bang he. Anda pidet pen ako itum la itum hadak local MLA lo minister lo nanita Gorlosa madam aphanta laso alo PM lo. Thanlo atum aphanta. Lapen itum pachinitum ateng ke MP abang ke Guwahati dam ta damlo itum. Lasi MP abang klem ne klem klem ne chingki ta longle pon itum abang pan chinine hedi. Lasi dak CEM sir abang itum pachini ateng ke penang abang nabor-ipilo nangchingkipilo lahai kadokave problem nangkesolve ji aphan ke itum pachinidun ateng ke. An penang nangchingkipilo pu dak CEM aphan itum ta chinidunlo. Lapen labang ke chiklo jon pho throk aphrang si itum klemlo. Lapen non chiklo jon aphrang abang ke itum laso memorandum selam si kadokave itum kesung problem alo toksi Assam State BJP President aphan ta itum chetongdamlo. Sir itum ke son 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 alo PM lo memorandum non itum copy do. Ana son akhak si CEM ako Chief Minister aphan itum ketok pen alo papililo. Lapen Karbi Anglong abang ke, atum aphan kipi alo copy abang ke dak MP aphan, pen dak CEM aphan, lapen dak itum Dima Hasao BJP aprobhari Ratan Teron sir aphan, lapen all KSA Central Committee atum aphan mane laso memorandum abang ke nangthonsi mane Assam Chief Minister aphan nangchingvai pira mane itum kesung keboi aproblem nangkesolve pitha. Pu lang nangchiningri abahasi itum dak ikuan kevang pini. Chalo, man.